kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa. Sabi Kuya Jun, ang maray daangon na ninegosyo, itong sa mga gamit sa pagpakonstruir nin harong na dapat ang harong da soundproof. Ako dyan Kuya Jun sa South, nagimata ako ta, nagkaperang vehikulo so nag-agi. Na sumay mga boga baga Kuya Jun, di ba suda kulaon iyan na na speaker? Say duman sa boga na tigpapaputok pag Disyembre. Iyan so apod sa darakulaon na trumpeta. Trumpeta na pigagamit sa usuan duman pa Kuya Jun sa Samuya sa southern part kan Legazpi. Na halimbawa so nga na nagpapatugtog ito so may nakatakod sa it's either butong tapos nasa itaas na porsyon siya Kuya Jun. Para pa nagpatugtog siya, sakop naan barangay, sakop naan purok. Poona po ngunyan ka na kampanya sa lokal na level. Kaya asahan na po nindo iyan ng mga posibleng mahiwasan na pagbisita man. Mas posible Kuya Jun na magharong-harong na. Pwede nang mag-abrasa, pwede nang magpamidbid na ako ngaya po botohon nindo sa maabot na eleksyon. Sabi nga ni Ibaga, basahon ko lang ining pagirumdum ni Regional Director kan Department of Interior and Local Government Bicol. Halat daw ta nag-aapod sa kuyang barkada. Brad, on board ako, on board. May isand ako sa imo. Ano ba yan? Santo Tomas? An apo digdi, nag-apod sa kuyang barkada hali sa Basilan. At igwa follow up pa ining information pero igwa na nin suspension na ipigpaluwas kan ana po digdi an UST Santo Tomas University Legazpi 29 minutes ago pirmado po ini ni Reverend Father Edwin Lau, ang rector asina president na suspension of works and classes. Sabi digdi, please be advised that the classes and work in UST Legazpi will be suspended effective immediately today, March 28, 2025. And then, so, ayan na, informasyon, hali po dyan sa tuyang palibot. Nasa linya si Joshua James Bino. Joshua, maray na pagkahapon sa imo. Go ahead. Yes, maray na hapon, Miss Angel, maray na hapon sa mga tarantaba. Tama kasi nabulabog. Nasa eskwelahan dyan sa barangay Rawis, Legazpi City, particular na ang University of Santo Tomas o UST Legazpi City, Miss Angel. Sa pakipagurong ka, ngunya na mga oras din, minatapos pa sana kami ni Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang Chief Investigator kan Legazpi City PNP. Nang mga around 11:30 lampas, sabi Miss Angel, naka-receive ng report ang sa indang stasyon ng police ko na sa ang pinagpo ng palantinin. So UST Legazpi, naka-receive ng report o may nag-upload sa inda na may bomba. Doon kaya na-alarma na eskwelahan tabi Miss Angel. Pero yun na yan, so naging initial na lockdown, nag-suspender ni na klase. Sa ngunyan, sigun kay Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang Chief Investigator, nasa eskwelahan na, so tropa kan mga kapulisan, may suhat, nag-request sinda ni na personnel hali sa explosives unit, so AOD ka na AOD? PNP. Dahil ta kay po nindang surudon, gabos na kanto, gabos na nasa laog tan compound ka na nasabi ng eskwelahan, tangani ng kumpirmaron, berita karon. Dawa ngaya anong mangyari kung nalaro nga sabiyon karaw-karaw kung ano man, seryosong bagay tabi ni Miss Angel, sigun kaya Panya, kung kaya sa estimate niya, bak ngaya day kaya ron sa laog sa sarong oras, 2 oras, tamahiwas ngaya ang compound kat eskwelahan, nagigibuhon, susunod ini, i-check ka na EOD unit ka na PNP, and maaraman kung paano NCSA sa pinagtuunan sa itong informasyon ni na bomb
dyan sa nasabi ng eskwelahan. Kung kaya sa ngunyan, syempre may security protocols duman and ang update man at least yaw na su esfuerzo presensya kan mga otoridad tabi at Angel na yun mag-i-inspeksyon and magsisecure ka nasabi ng eskwelahan. Nasabi duman Josh kung ano po digdi paano naaraman kan manihamiento kan UST na igwa duman ki tigasabing bomba aligado. Ang sabi ni Sir Tanya, sa initial lang sabi ni Miss Angel, na pag-uron-uron, so universidad, nakareceive ng informasyon, may nag-upload sa inda, na ito nga ni kansiring na bagay tuman. Kaya siyempre, na-alarma man, yun ito, so, nag-report man sa PNP, and sa PNP man, nag-responde pa siya rin naman sa lugar. Oo, kasi may tig-forward ko man inisay mo, Josh. May letter na tigbabara sa ining mga estudyante. Basta rin sa tig-forward sa tuya kan reliable tang source dyan sa UST. May letter na tigbaba sa ining mga estudyante. Na nakalabugtak digdi. Ano yung po digdi? Pwede ito ba inibasahon, Josh, sa ere? May nakabugtak na bomba daa, tapos ang nakabugtak digdi, igwa kami, kitig tanom, tapos igdi sa baba na parte, dakulo na kaya ang sala sako kaining eskwelahan. Iyan ang nakabugtak duman sa ano po digdi sa dokumento na pig forward sa tuyang barkada dyan sa UST. Nailing ko na Miss Angel. Anyway, sumubig unit yaon duman. So sa rotapang mga pag-i-read report na taon assignment man kita ko yan sa ibang lakaw, ibang bagay. Pero at least initial na pakipag-uron ta sa lado kan PNP Legazpi kay Chief Investigator Carlos Panya, yaon duman sa mga members tabi ka na PNP, lalong ka sa SWAT, buda su EOD para verifikaron aramon kung hain talaga yan o kung talagang totoo o bako and kumbaga may inspeksyon kung ano ang presente talagang sitwasyon dyan sa laog ka na sabi ng universidad sa Barangay Rawis, Legazpi City. Apo, thank you so much. Yun muna tabi yan, Miss Angel, ang mga initial mantang padagos kitang nagtututok sa bagay rin kasusugani sa pahayag ni Chief Investigator Panya, seryosong bagay ini, patetuan, aksyonan man kan mga otoridad kaya ng dahilin mapahamak na buhay. Yan muna tayo, Miss Angel. Initial na informasyon. Josh Fabino, DCGB. DCGB on assignment. Thank you so much, Joshua, sa imong informasyon. Hali dyan sa luwas sa pagkikipaghuron kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang Chief Investigator po kan Legazpi City Police Station, and at the same time, siya man po ang tagapagtaram ka na nasabing hepatura. And medyo, po digdi, sensitive ang siring ka ng mga informasyon dahil may kaso nga ni Ibaga Kuya Jun autoridad sa siisay man na magkakaraw-karaw ka iyan, nagkaperang mga pangyayari na bagakanig, di ba kulang digdi sa Bicol Region, pati na ang kalimitan kaya na nangyayari sa mga aeropuerto. And sa ngunyan, ang good news dahil tanyaw na po duman sa mga otoridad, sa mga personalized kan Explosive Ordnance Division kan na Philippine National Police, so ining EOD, tanganing susugon, i-inspeksyonon ang kada kanto kay itong eskwelahan. Bata Kuya Jun, mahiwason po baga ang UST Legazpi. And duman sa pasalamatan ko ining mga friends ta dyan sa UST na nagpadara sa tuya nin mga pictures na isan ko sa imo Kuya Jun. Tadi ko masyadong maintindihan so 110 kainiong po digdi kaining nakuha kan mga estudyante duman. Ta nakabugtak duman kung anong klase Kuya Jun na pigsasabi ninda, pero madideterminaran ta yan once po na complete na itong investigasyon na pigibukan mga otoridad ta po dyan. And sana po digdi safe man po ang gabos and wala po ni na ano man ang mangyari po dyan sa nasabing eskwelahan. And duman sa mga parents kan mga estudyante dyan, kung di pa nakakaulian sa inyong mga aki, apoda na po nindo, hanapo na nindo dahil anta as early as 11 AM kasubago, pinag-suspender na po so klase at the same time so trabaho sa nasabing universidad.
Ingat-ingat and let's hope and pray na safe man ang sa tuyang mga otoridad sa indang gigibuhon po dyan mga procedures. Although, well-trained man iyan, well-informed kung ano ang mga dapat na gibuhon. Ang anunsyo naan ipinaluwas po ni Reverend Father Edwin Lau, ang rector asin presidente po kan UST Legazpi. Maray na pagkauto sa imo Sir Aladin Mallorca Leona, pabatida po sa mga taga-barangay Leona, kan Pilar Sorsogon, mauranon po digdi nga na, salamat po. Digdi sa sentro kan Legazpi, nagbabagsak ang turo tagiti at the same time nag-iinit. Aside na nag-iinit ang kanya-kanyang kampo Kuya Jun kan kampanya. First day, kanya-kanyang mga aktibidad, kanya-kanyang venue. Kaya nasa sa tuya man graray iyan na mga botantes kung sisay po an sa tuyang an sa tuyang bobotohan. Natapos na Kuya Jun, so tigihiling ko dyan sa newsroom na aantabayan mi ni Sir Marca Subago. Sabi digdi sa reliable source man hali sa Lado Nacional, sabi digdi, nadaog ang Filipina tennis star na si Alex Yala na makasabay duman sa organahon ang labaninda kan world number 4 Jessica Pegula sa nangyaring semifinal bout kasubagong nagkapirang minutos pa sana. So score na 7-6, 5-7 and 6-3. Dinaog po ang Filipina tennis star kan world number 4 Jessica Pegula. Pero magayunan Kuya Jun su kawat nakakuha ni ganaman nin sarong set ini si Alex Yala. Pero dakulang honra na po para sa Pilipinas na na makasabay, makaabot siya ang primerong Pilipina na makaabot sa nasabing kompetisyon. Imagine Kuya Jun, semifinal. Ang kalaban mo, number 75 siya, sabi ka sa bago ni Sir Mark, sa world ranking. Tapos ang nakakalaban mo, number 4. Tapos nagahalat na su number 1 sa nasabing torneo para din sa 2025 WTA Miami Open. Durodakula na natipon kaining atletang ini na na premyo sa iyang mga naging kompetisyon kan mga nakalihis na aldaw. And next week, sabi kaso hapon ni Attorney Attorney Maria Juana Valesa kan Department of Commission on Election Bicol. Ini Kuya Jun ang epekto kan day panangungod to. Nalilibong ako kung anong mga pangarap. Posibleng po na po kan COMELEC Bicol ang distribution kaining mga voters information sheets sa mga botantes po ligdi sa Bicol region. Kaya duman sa mga niyaon sa harong, just in case po na may magkatok, may magbisita dyan na COMELEC personnel, resibihon nindo itong supapel na itatao po ninda. Kaya dyan sa papel Kuya Jun, sabi ligdi sa nako ako sa Lado Nacional, nakapalaman po sa voters information sheet, iyo po ang mga importanteng informasyon na dapat pong maaraman para sa 2025 midterm election. Sabi digdi, ang VIS na ini o ining voters information sheet naka-personalize, nakabugtak po ang pangaran kan botante, ang sa imong address, kung saan kang presinto maboto, listahan kang national as in local candidates as in iba pang mga informasyon na makakatabang sa aldaw po kan eleksyon. Sabi pa digdi, nasabing voters information sheet pigtutugutan po kan Commission on Election na darahon sa mismong aldaw kan pirilian sa Mayo 12 and singgibohon ining kodigo. Bako so Kuya Jun, so may nakapaiklim na kantidad ang darahon po nindo sa mga presinto. Kundi ining mga voters information sheet dahilan ta ini po ang solamenteng na dokumento, papel na pwedeng gibuhon or gamiton na kodigo po kan mga botante sa digdi sa tuyang palibot. Sabi kaya digdikan COMELEC natapos na po ang pag-imprinta kan sobra sa 68 million na voters information sheet and then posibleng sa
primerong simana kan bulan po nin Abril po una na po ang distribution kaiyan sa manilain ng mga rehiyon asin mga botantes po digdi sa tuyang nasyon. Ang pagirumdom kan COMELEC sulamente lang po na personal ninda ang dapat na mag-distribute kaiyan. Day dapat na pakiaraman kan mga lokal na gobyerno o magin an opisyal kan barangay. Posible lang Kuya Jo na halimbawa su COMELEC personnel malibot mapaibasinda sa tanod. Siyempre day man aram kan mga COMELEC personnel su mga harong dyan. Tabata nakapangaran iyan. Dapat na may tao mananggad iyan sa mga tagsadiri na nakapangaran po sa sainda. Kaya antabayan po nindo sa masunod na semana, gigibuon po iyan kan COMELEC Bicol, digdi po sa Cabicola. Ang sa kuyang kapartner po, sa Lado Technical, si Kuya Jun Napoles, sa IT niya po dyan si Jerome Nico Martinez, sa production si Shara Mayleron. Ako po tabihan sa nung nakaibahan nguna na pagkaud to. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye!